күндүгөр айтчулар, эфирге Эханан керек истелеге бери. Бүгүн кулун тутар маңнайгы күнү. Бул сааспыт бастыгы күнүн күндүгөр айтчулар эгедени кытары биги көрсөтүлдөн олугун ден үөрөбүт. Чакчы жагындаганы угун туманнаак тымны кыгымыткендиктен, күммүт ухан, күн уата сылыттан уктуукка дылыбыт. Анык болбатакто? Анык дабылай. Анан бүгүнгү берибитин биги сааскы бастыгы күнгө аныкпыт. Бүгүнчө бир күн анан бооларын курдук. Эгедени кытары бүгүн мен Евгения Гоголева, Дора Николаева, маанам сыйыкка рубрика, Онна Анна Савина. Жер кыргыттар, сааспыт келбитин то кайдак сөз тилдатыгы то? О, халан ухан хасыр дерде хуй күрдүр. Аха. Она кадар кихи настроенияда отой атын. Ондук ки йөрө хум барагын. Хелбахты каты хамы хым барагын. Тахаджол бахты хы жахым барагын. Ол курдук. Аны бихи үле бит мехди курдук. Аха күнү бу хаджага хатабыт. Кимере кимере үйөрө, кимере бола мен холобур күн тагыстагына деби уум келер, эхе курдук. Аргас паркеримин утуян калыкпын барыбын, олог жебиттен таксыкпын барыбын. Айтты, мен ос боло турар бала. Ол төптөр үтө ме бары? Бир өрүтө үчүгө, бир өрүтө өрүтө буланы кеге хорог жандар эме сылаяллар, уулара келер. Анан буллагына ол тугунан эме жигинен бүгүн кепсети хабар эт. Ровно ол тугунан мен эха белемнеттим, хүрдак надыла вопросторга буча сааскы витамин тийбетин, утуктагыны, ыжагыны кайдак кыйыкка өбү, онна бары билерби курдук саас келлагана ыран сагалыйбыт. Анан кайдак даробияга бортута хок ырыкка себин тугунан эмне кепсиягам. Антан эхир кыттар бүгүн тугу белен наатигит, Дора? Мен бүгүн нахан тирээхине нахан шуйга жытаакпын. Ага, модница, ол кини бетин образдарын, аксессуардар көмөлөрүнөн кайдак улардарын, кайдак үчүгө өңөрөрүн, кыргыбы өңөрөрүн көрдөрүү кепсие. Ого, син тирээхине? Анна? Меха, эме просто интересный вилджит бар. Кени буллагына эдер ичет ихэп. Вот эдер ичет буллага де. Эр кихи просто де кыз хөбүлүр. Эр уола дека. Келен де кепсехтэх кени. Хайдах кыргыттары кени хөбүлүрүн. Опсайынан бу билинги аныгы уяга аныгы саха кыйха. Хайдах болуқтағын. Бүгін беге тоқ дек қағы. Будущедах тен хақылы хайдах боларын тек айнап кеттіру. Инникелях болу күтті кәпсете ақпеттен. Кәскелях болу күтті. Олыс интерегіне. Онан күнде де қоттар эфир бұтын сағалық қайын. Бігі бүгін маңым сияққа рубрикатын халы бұд. Бігі алжып бұд. Хастах жаннар хамай тухтара модный тухтара шеддик тагнар мучил така вкустахтык тагнар мин көрөр бинен от кихинен ырдыбыт. Надежда Ивановна. Эте күнүнөн? Эте күнүнөн? Манналарым. Манналарым. Капуста курдун манналарым. Наада мен тирегине жибанымда. Өтө күнүнөн күндү телевизордон көрөчүлөр. Бастатан ден эт якпын багарабын мен бу жерден бехим кеннеттен беттак хакалы хаңарар болдум. Анан барастыгын аргытып гар көрдөбүн. Сыя калты барын үчүлгө хаңаран кеби якпын хеп. Олеген да оханны готон акушканын посмотрикалары дебек. Бу эфир кайдар эт барам кеден оларбын. Бу Надежда Ивановна нагалбак бу тох жерген багайы огурууларда акын кергенлерде акын. Бу маны кайдак бардын жөрелен, туугтур жөрелерен кетекен кетеген яхлы бир күндөгү олоккор. Бардын кетеген бугулакчы мыны? Маны көрдөхүнө о. Биги болонотун бу сахарын хер жоннор Бли, бұғыбыд, тағыбыд, қыратуғылар ер бұлла деге. Истенен, қағаланан ең керен барабыд. Олейін оны бұл кести, хаба тұтарыбыд. Аны тоқтен, үші бай, маны тоқ бар, стиль бар. Многослойный стен. Көріңгіті, бұл маны... Бұл маны қамтақ, бұл маны қамсы ерен бұлла деге. Олейін, бұл білдер бәт.
Мана истях бетере, тохтах бетере. Девик курбекте. Секрет, один секрет он ногатар хэв. Он ногатях бетер хэв. Эбетер болланы беги уже маннык астах тетелері маннык юбилейга тэрэв күнгэнгэнэн гыраллар ди. Ана бу мантыбытын уставыт. Уставыт. Бу бэйэм омор бутым баттах курдук. Баттах курдук. Антон ол юбилейге барар бетер. Ламыт. Ой, начо. Хара платины, которые чебады кэште. Эбетер болланы аны оманлык кетек бетен хэп. Бо отоятын образ болла. Уже? Да. Элегантно. Перчатки. Эсэ перчатки. Длинные перчатки. Почему нет? Тоже хороший образ. Аны иелер бит, эбэлер бит. Мин гидка дени кетелдере бит хэп. Он ютубтен мен эме бу маннык оңордум. Жердөңүз. Маган хону кытары норка. Карагавай бай манна манна тохта. Туу баны кетем бардак кына. Эме тууда аны бортугун матым було дип. Чей бай. Туах дери гына бун. Эти платоктарынан. Ага. Нахай бак платогунан туттох кына да. Дианы бу мен. Э? Ылагыт. Элинги биле жактар туугунан муодатынан билген анаа в моде ди. Аны хоманнык кына бут. Чалба курдук. Ага. Бу албаты бут. Эше раз албаты бут. Ламыт. Просто красота. Бүттө. Көрдүбү? Манача ол билеңе үйөнүн манык кең. Бу таханан аңа тоохараман. Алла дин устанах. Бу тигин деби курдук бу Аллах бутуна. Бу таханан улахан мандык угун жилетке тахана даже. Даже уже совсем улар ябыт. Аны булланы мандык дени меха бүлүбүн. Чолка да. Бу кытай дарыныгар бар. Кыргыттар. Анан барангыт хоп гына бут. Уже совсем. Друг, атым багай прическа. Атым багай кисерей уже улар ябыт. Беретка кетебит деби курдук. Бола бутти. Бу маннагынан эмиэтна үлэ битигер. Бу тутабыт эсэ бир образ. Манны маннык кынын ба Аллар аңытын хубот түттен килдере бит. Юхаңытын бот түттен килдере бит. Бәті жабу құрдық болады. Бәті жабу құрдық болады. Маны кылга согуз токка. Ал маны кемчи байтык. Элегантны деп. Үлеп дигер. Чүгө. Хеп. Итине шемандык тугунан огороларын эрен бирде хаш адам ятыт. Аны булланы мен бу атлахыллы бу тере хакайдыры тутту баппын. Бардым бием огорун же. Бем хака дактыр хата бата адам хох. Аннуке. Олени неген токуйтан? Блин бу. Кең кон эме көрүмнәк. Я часто мне было их потенсеп, бо да хатласту, бо халы халадай кенин курдуктайн гем. А на волна билинги дахталар бары телепен уйете. Оннук. Ханна телепен митин гына бути? Сумачка кара. Бо сумачкалары ламын тиктим. Ахсыз мартага мен мен. Бәлә хамар. Бу бәйге тиктигиттан аҗыгы. Бу тох фетр. Фетрдан ул. Ван хаш бит. Аны буны халы багай тик көстүйлә, чебай тохта. Гөстөшкала. Элегантны бәйге. Ул бар манда ханлык бар, эме кара кылгас биле платье яганда. Бу гөтә, бу гөтә багар кәтә хәм булла ди. Шанель чорнае платье, маленькое чорнае. Бу булланы хахалар булар бу бүтәнән. Карыс хал. Көрүңне. Деме бен оң тутунда. Бен маңорог. Бу баланы балтым Москвадан келен этер. Бабушка, билеген баланы бил пластиктен бар. Онон оңорог кахап дир хеп да мяха. Аны барамут атлыгыкка дейте. Аны лин бие иккен барамут дема аңга барамут пластик атлыгамут ол бу маннык. Вау. Хакайдыры оңорту. Хеп. Оригинал. Ага, бу маннык арас оң оқтары тон оңыра хаттыбы. Бем багарыр бунан. Аны туу деген
Надежда Ивановна, ну, нога, шкафка, чебай, доктор Баллар. А на шкафка бар, там нас бутын көрдер ехкай. Платила, да, аманы. Сер. Атақ комбинируй, доққа хөбін. Аны ысқапқа болланы мана күннете әйе кетер таңас бұтыттан бұғатардан дебі күрдік оңыран кәпсәрігін абыт. Олы бұры бұл. Дора білейін көрдер бұл. Тоқ комбинированы бұл платье ба. Бұл сүрін таңас бұт ұрбақ болыр де? Платье болыр. Платье болыр. Оны білі разбавить принт ден бар. Олейін болын маны грубайда көрім неақ бачинканнан. Ой, нахан тирегіне. Бұл бақты бейдің ұлды. Бұл тоқтамын, тоқойдамын. Интерегіне өңнеақ ұңын болар ғына, ары көрің атын хоғыз болар ғына дора. Маман тұқаты тоқ ұғылар. Ұғылар еңін неретінде. Хоманы кән нер маны байын беребіт тұ, әбетір боланы тұғынан. Барыда бейе оңығық. Барыда бейе оңығық. Надежды маны мен. Ота әдерді дақыттан жонтан атынлық таңдарың болу, дегенді бүлмей. Ота студенті әденеген әйнеген ғатыр етім. Оны хорор, отын бар оғылының хоғысты көстіре болу олғынан ба. Ота күрі дақпеттен қайдары оның емді өрәппеті болу бар. Олеген оның жонтан қыратық тұспы көстілі таңастақ болу. Олеген етіндік әнтерегені едік оңыр ғатыр етім. Ас білді керек о тұғыр әбәйті тұспы изюмін қалақ болуында қалығыра. Бұл, например, этнический мәннік тұғыңын ұрыстығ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 
кем Филиппова Августина тохтарын көрбүкөп болу. Онны маарыңната неме бу конкурска кеттарыбы. Ана урунгуларга да кванталахабыт. Маннык биле ол пластикадан оңоп кадеби курдук. Бу ме пластик кыргыттар бу хайыңы тохка выпускной. Бу маны бечиргенин. Бу маны манды кына кан беһе. Олус жана дегине. Иванна хаш. Най, мактылыкта. Эсседе келер буларын. Бай бай. Чайын оорастары көрдөр диге. Билген? Эгем яга ыңыртты. Ой. Эфирге керек истелеңе берейін. Саспыт келбіде бұл беға даже студияға беге бұл кере түнақ себеккелер сұттарын ұламмод бұл ботаника мағағынтан бары олық настырайне ұт кетігілен олырын саспыт келбіде олығын ден белілер. Онтан білген беға ұлжыттар Игнатьева Наталия Эдисовна, Онна Степанова Марина Петровна. Семен Андреевич Новгородов атынан бичик национальный кыга ведущий редактордара. Үйтөө күнүнөн. Үйтөө күнүнөн. Бастыктан туран ийтемете эги бу тох саңа кингелер келин таксылыктарын туунан. Ондон сагалык кайын. Бастыктан туран күндү итачылары, күндү карачылары сааскы маңдайга ылаңы күнүнөн итик истиге кадделибит. Аха, ол курдук. Бичикке арас эгени хабар үгүс элбек индирехине кинигелер тахсаллар. Ол курдук биги бүгүн бу киниге багатын алдыбыт билсеңдер. Чүргени көтөгөр алыптах ахор мандар ген краскаларга аналлах киниге алдыбыт. Бу киниге мандалык. Бу киниген учулы такка мандалы ген болор. Ол эбетер ки краскалар кемигер ду оскуяр, уюлата оскуяр, сланияр. Оны теңе краскалар кемигер бу бага санаатын, на багарар багар бит санаатын бун ырас страхага хурен кебер, оны теңе эбене темете ди психолог ке бугытынын битине опсайнан буланы биле тоо чакра өңнөрүнөн биле хеттеүң бар ди кусту көңүнөн олунун биле краскалан кеге буллагына ис бетин тургун көрдөрөр ар ерди. Бүгүнгө
Билигин тохоңроллар жияга карыскал жекергенге бии бола бу бәле хабе унабыт хәп бу ман бола точечный айна манны краскалык кытынсеп онны болдан жигатерне хачыды янка хакыны бу 5 карах хәп 5 карамалы караскал аха хити ол точечный албытым инен билин даже краскалар хагылык кытын хәп а дис өстөкленнең өстөкленнең манны точкадан хәп хаян да хаян бу бола краскала хатак бу жекергенге 5 карахтен бу жолу соргуну түстүр, уйгуну буяны, жаңдан жахтан карыстыр болар. Онун була били краскалан бар, бен краска та кордук тиер болду ади. Ол хим болганы краскалан барынын чубайдык жагыр яңгы бер. Эми. Овус интерегине бетти, кечик бене коңорго. Аллах. Онтон бу чуалан жактар кихеха аналлах тух кенеген исбелек кытын хеви. Хас бирди саха керек уатта далбар хатуна бары өттен дегеттер таланнах ди. Ол көрдүк бу күннәге олоққа жахаққа туттулар практически хабаннах кинегелери элбага тахарабыт. Ол көрдүк биеха Иисус салбынан тахсар мен үгүс кинегелер тахсаллар. Колобра бу тос ихити тиги диен бие булыр булыр гаттан өбегелер бит сагаттан тос ихикке ахан сиен келлахти. Ол көрдүк бу ыгаяны тиги кайдах бу тостан тоо хайда хатары тостан кайда хоңру таңстан мен тамторгу тик бити эмас бука аха онук тоо бардыр тутталлар хайстага бардыр деп онук бар ону кетерим билигин биги тостан саха жактара керетик көйүнүн ден келген оңстабыт са бу аны гылы стиллях кергелерин оңроп чи ал курдук келели тос кергелеген тоста киниге бар мында тоо бейт ер кире сылжар наборга ал курдук бу арас набордор оңорук касеп интен көрөн кким бар оңстогон депте ытарга онда набор бу илинке бехер келинке бехер бого карыскал оголорго оголорго карыскал оңорук касеп ал курдук кыл сел оңго кистелеңе деген кинеге лахбит бу кинегеге кылы сели оңоруу өрөр катар немалары берилелер онна бу кылтан селтен эме тугу оңоруу косебийден колобура бу оголорго хелеппе тух сумка хаппар оньюр кыттан оголор эбит кылтан селтен сел булгана опсайнын хакаларга улахан холталак барата улахан холталак туос эме анха улахан холталак эме эмтир кихини оберегайдыр онтон болана сел буллаган эме бу белеңин ос куяган ден жактар ос куяр бу үйлага ди эме бу үй хана үлете мына дароо бетигер каанер кирер эме тухалах болунуки хелеппегин оролун кетаганжи ол көрдүк бу биека ханга буроолуу жер кинегелах бит огуруулах оңхуктар диен бу огуруоттан тугу тиги кахепе бити канна огуруону туханы кахепе бити диен аны огуруобут автордар холбратиле автордар бэлери ти хаянар тахат бу авторский үлелер болалар ха бу набордар ногуронан бу сону хумканы кергети ден аха эп огуронан ону теңе сахам талбатан хаген быкрайкалах киниге бар биеха хагаларга ыхык бутчуга ханеретти биткеме аны билген белемнени үлесе сагаланын нада биеги
халада ир бахалар бутун тигебит, кехиетчиктер бутун тигебит, букурдук жерекен ир бахалары тигерге аналлах выкрайкалах кинегелах бит. О, сенен кихи бейте тиктехтех тенди, Дора. Анваны бихи бары хатан кенники истебе кулан. Кихи барды иктебет курдук. Ата онна нахан адала хатан. Эрэ бу выкрайканнан ким бағар эме хатан сөптен. Анваны эме бэйн тиктебитин бэйагар эме тоқ энергетикалык оңгуллар рецепттер мен кейін сақалы әре астарду әбетер арахнай бар. Арахнай бар таба. Сақалы традиционный астартан сағалан бу билинге әме бу тох дегенеп. Әгелге астақ сандалы бу торт билими неге сақтаген. Бу бұлрын тақсы біткенеге, онна бу Мария Сталячықтын астыққа ден. Олох бу бағай келбит сепсиве хекенеге лақпит, бұролу сылдар. Бо түгеннен тухана нәттәқпіне бұ кенегені сүріқтені кехеті бүгін алты частын Якутс Плаза аты әрген жетігер болар. Вайл Чайл кафеға, онын барығытын кенді көрәтчілері әгені алты частын сүріқтеніге, кенеге сүріқтені тер үңрабыт. Әчі қарыны, Мария декіджік торттара олық ахова бәйді тұспа. Ванна сахалы барта сахалы тылынан рецепттер кейділер. Торт арасы рецепті, оны тенге миннегес астыр. Оны тенге кересе бәрі кистеленге дейін мандық тәттік кенеге лағы. Бет күратын көрімен әрәрі, наға туғалақ. Тоқ бар барта бар манна. Бұл қолы бір сирейген көрін үттен сағалан, аскар тие, оны қамсаныңға тие бар. Отутын толбуд, кәрі аңар, ол кәнеттен білі, түхімәк-түхімәк састырттан, кейі қайдық бәйтін көрін ек тәң тұғынан көпсенілер. Ағылы, күтоқ. Барды дей диеталар, бәйіға сөптәк білі, түйнылар да, қамсанылар да бар. Жарық күттары бар, да? Жарық күттары бар, қамсанылық қаген. Онна маскар, аға. Оны тәңі бұл бігеға тұ Саз бастығы күнеде. Желі аққа хайкалар бары үйіне елір дұтынтығынан тұқыдан әрір болықтақтар. Сада айын тұғынан. Оның кенерге тұғалақ бігеғі болуының календар, екөте. Бұ бар хамайын адалақ календары. Кеттенінші оң ағыз. Манна бола бұ символларынан көрдірілі әнчар. Қаған үйіне айын олар дұр бұн, әмтір бен, ағатарым. Қайдақ көрерім бұ манна солтаты барты сұрылды әнчар. Барды ұйттан тұтылықтақ. Үй білі үйінер, үй науғывания барды үйінденде. Оны барды ұрылдағы жер, бұл маңына бұғарылақ кәнігерсі. Маңына бұл үйіне егер бұл баққа кәніге хиға өсі әтеметі тұқтен. Асыстыргеме үй ұлықын солталақ, қолы бұр тестен ұлатыр, үйге ұлатыр, жөндік тақсырден. Онында маңына өлер үйге олағана тақсыбат кен бар. Оны мен құлы бұр асастағанға әме мандық оңырық құтын. Бұл аңтайды жақтылдарын көне бұтегінен тиян кәлі қаты, бұл бәлі қоңырығы наға чүгі кенекелер барлығы бітті. Оны бұл Хүріне ден әп, еменна саға сирін климаты ғар, потому что атын регионлардан бігі ұрытылақ бұл болға ғады. Оны саға сирін климаты ғар сөпті бәр институт научной биологии үләйттірі ченчиен бігі. Оны ол оғыраның орды бұл. Настроение бүгін мандық болу, оны болу ден әме ұрыққына да біт. Үйттан тоқ бұл күтті тұтылықта, бұл істұрық бұл. Олайын бұлайына бүгін мандық настроение қасын, мандық болағат ден оны қалындарын орды құтына оғы ба, сыналақ, жә кәрен ардыр күрдік жоғы қалындары бұджаға-бұджаға атылағықтыры дегені. Онтың бұл қырычан, оғыларғы аналлағы кенегелер ғыталылар бұғалақты, бұтығынан қаратық кәрсе қатты. Бұл қырычан оғылар бұтығыр, чечақ бұт, чүкірік бұттен, саны түрі өбіт оғы аналлағы тағарысып. Манына болғаны бұл оғы маңнай ғысылын қартысқаға тиген,
альбом. Бу манна хуруяғы қаған қампытын, қаған тиге тақсыбытын, еген барытын сұрыян еге қасып, бұл кәннегер бола сториялақ, рычолақпытын кәннегіп сирге, бейік ырғалақ. Оны бұл манна қолы бұр туағының қайықтың памятіне баттағын дұ, еген оқыт үсіп. Түрген көрдіріққа беремебет кәмікчей, бұл манны көшіккенге бәрі бет. Ой, интересный, это было били би, чтобы он до этого жахтар кунигер баран эхитен белак ларга алос надалах вид. Реклама тахта бол. Женен, тебе он на бу. Атарды бұд, ғылжеттар бұдын, әрі-әрі дебі мен сүргені көтовар алыптақ ағуар мандар дені қағалатым, ұрғы бұн, баға ханабын, манна ғұры еуғым, кестелен баға ханабын, өлеген арияммын сұрғы батым, оны дебі от көйқ өңінен қағалатым. Тоғы де, тоғы терген бұллағына от көйқ өң, бейхі бұллағына олық өңі ден аттыңыр, чакралар бұтыға. Өлеген бұл от көйқ өңтен қағалатым, оны де, онтын, бұл тоқ бар, кустук өңінен халғығым өлебет. Маны күрді құрғыды оғым де. Әреннәрі бен, онтан білейім ұланы, бұл іспет сүргені көтіғыр ден іструк бұл болаға дей. Онтан ұланы тас бұт, тастың әйгебетен бейхі білген жәйінен ғай түйдек әпсияға де қайдық бейгі бәйбетен көріне өқтайық бітей. Оны жақандың бітемейіне иен бұл сағы үшігелдік торық Ұларған ұсылуабияға ұларар жан түмні күхіннақ, ағаяқ күннақ, серге ұларар жан бігі күхін ұстата бітемімет ұлыс тибет, күміт бәт тибет еттен, бұл че ұғыру тағығар, фруқтаға дағаны қолыбыра кеге барты күн айы сиыр күйіға қоғыттан, бігі бітемімет ұлығын ден тибет, оның бұл сас болағаны жа әлбөк жан сылайар, ұтуктур, қыраттан ұл жағы-жар болар, қолыбыра қыраты қамсаннағана сылайан қалар болар. Ол ұнық болбатын тұғығар, жай бұл бүйеге саз, бұл жет күгіні бұға тибетің бітемейметен ұлық тақпыт. Атой мен тұспыдан кәрсіләген және білеген. Оның ол бітемейметен бүйеге қантан ұла бұты. Білен тұрар жай бұл білген күмі туған, күмі толыс чөйдік сылыттар, оның әлбәқті тағы-жығы тақпыт. Күнге қайатыр дағаны Хатар 30 минутта тахаджан салгын сен күн отын бәбитегер иңәриннән бит алыс витаминнәк булыр осанын тахаджа күнгә хаджар. Оны аны таһанан җибү билгән саспыт келен авыру таһа дагыны фрукта дагыны атыга әлбәттә сыната дагыны чәпчәттә онын каян дагыны күннәгә халык бүтәт бихә авыру таһа аны фрукта бар булыкта. Онды кабат бихә алыс тухалагыны витаминнәк булыр. Аны кулыкта кулыбыр. Аха, бірін кәпсеғым, ану. Үксігін мен. Қайдақ офсайынан витамин тибетін күйеққа өбеде тақа қайатыр дағаны бастан бігі ағылық бұтыттан сағалдық тақпыт. Тоқ бар барыта хем бір ағылықтан сағалынар. Ол аты бігі ұры әметі дейін оннық маннық қолыбыра құттала диетағал ұруық тақпыт. Бұл саз ғоба арағыны диеталар олыс кейдеробетігар ұқсулақ болалар. Оның септіақтік ағық тақпыт. Бұл белок, үгілвод, онына жүр бар. Аспытығар ол барыта қаяндағыны бар болуқтақ. Онына қанық витаминнәрі қанық ағылықтан ұлық бұтын сөбін тұғынан мен білген кәпсеғым. Бұл әйеға бәлемнәтім, қартыңқалары бігей білген сағалық бұт үс витаминтен. Үс витамин бігеға бар әбет бұл фруктаға, яблакаға, ұғыруат астарыға жабы. Арағынай, сүрінен болағына, ағыру тағыттан болағына, сирағыттан бігі дүліхөн сияқты әпіт. Дүліхөн болағына бәдігер олыс әлбәк үз витамині тұтар әпіт. Оны тағынан бұл ағыру тағыттан бігі сияқты әпіт қаппыста, қортопуй, көк отаға сенерлікті әпіт қаян тағына, оны жабу сирағығар. Кейі қыраты кембер сияғын сөп, әпке бұғарыққанады. Арыға, ұғарыла баққа, ұға бұғаран қыраты кейі қыралан күн бастықы аңарығар сирек өңгілләнер.
Onun cehigi bu vitaminleri mantan ılıkların sebep onun kayan tanırdığını günlüğe halı kıtıgar bu arada ehe haber buluk tahap etti. Atı dölühümün sayın komayı batak buluk buna. Dölühümün sayın komayı batak buluk buna atıl her gün çakır düğün dölühün. Onu bana aptiyaka katılanlar kapı dölühün. Bu kapı dölühünü hekka höp. Kapı dölühünü mes hekka höp. Hem bir vitamini var. Beytiger onu tuhta hoğunar hem bir orduk bulaj. Onun sayın kayan tırdanı dölühünü komayar olus tuhalak bulu. Onun ton kolobra siraha otom muttağını ol cecem bittağını hem bir olus tuhalak bulu. Kaptağaz, manyoğun diye kurduk. İkis bolar bit biyeha kapsiye min D vitamini. D vitamini mit biyeha olus tuhalak unguq putugar. Маны олгун ден холобра кыллыктарын ада улатан эрер оголордог жон Д витамини улатан эрер ого олгун ден нады яра бит кини октары кытаттын ден онда бу кальций иңем тирах болдун ден Д витамин бихи питиге симтер олус надалак болар Д витамини бихиги астан Ulaqanlık ılbapıt, kihi bollağına D vitamini elbaktı künge sılcan ılarabit. Ondan jabu kığının kümbit soğuk kemigar xaydaq kınavıt yer bollaqa. Men sübelem ete D vitamini kolobra belem aptekağa, biter mağahınlarga atılanar. Balık arıta, ola biter omega-3 vitamini kayatır dağını kihi ihektağı. Rukuta rıbi jir. Rıbi jir tutaha, attaqına rıbi jir bolarabit. Bot. Onu kalabı D vitamini bitehek bit biyeğe bolar B vitamin. B vitamin kihi niyetbetige, jabu kız kihiyeğe battağa, bu jatın ırağ bıt, bu koja bıt, tas köstü tüger, egen olus nadalağ bolar ebit. Onna az buharar organlar bıt ja üçöydük ülülətin nərkınan. Kene D vitamin biyeğe bar bu ürün aska, bu kurupalarga, Etterge, balıkka, onna, bu erekelerge. Afsiyankağa bar da. Afsiyankağa bar, bu greçka bitigar, iris bitigar, tuğ bar. Bu kıtanağ, kılıbıran uççalı etteğe celne zernavoy bu kurupalarga biheğe bu vitamin olus elbeğ bar ebit. Ondan bu kalsiy, magniy diye kurduk vitaminleri biheğe ılıq bütün sebep bu miye kurupalar bütüttan, oğurotahattan, fruktattan onu kurduk. Onunla bulağına az bütün sebepke buharar emeğe ulus ulaqan soğultalağa xabit. Xolobara az bütün vitamini sütten kalbatın kınan, xolobara bu oğurotahın biheğe naha ör uğa buharı oğutağa xabit. Kırıtık orgutan ılan vitaminlerin Vitaminlerin bəti ingemtiliye xutak polun kınan kıradık buharın ılabıt ona onan bitirebit. Neçi buhan kalın? Aha, Allah'ca uğa xolobran hal baktık ör oğru tağın buharlar bollaqına kini vitamine uğa ame tarxanan kalırabit. Onan olihin eteller xolobur ağaya uğa kıp kıradık buharın ılam ılıqarına adabit. Xolobur min manlık kınabın, min buharabın ona bala brokkolin alan baran buhan bütenir dağına bıran köhevin ona haban köhevin. Aha, onluğun. Әбетер, қолыбыра ұлта да қоқ, қомырдаққа, кені бәді ұлақ те қолыбыра, оны қомырдаққа қаппақтан баран қаратық бұғаран тұстадықына олыс үтігей, онына бұдан тұғалақ болар. Онтан білген қаратық кепсием әте ұрағын тұғынан. Жа кіргіттар бары сағыз келіғаны ұран ғағалылар, жа сайын мүтчігіған таңас бұтчараған дегікерлі бары ұрар тұғынан ғағаланалар, онан жа қайдақ сөпікі Дарубияға бұр тұта хоқ ұрабыты ден ұйтар болақытына. Қаятыр дағыны сөпке ғыққынада беге сұйға хатық бұтына білілен тұрар. Қытанақ диета беге нербәбітін аджатар, нербіне дейдер бола бұд. Онына қолыбыра те ұғылывот бұд беге күннағы ағылық бұтығар соқ болағаны беге өсті сек бұтын бағар бұд. Оның қаятыр дағыны сөпке ғыққынады. Мен білген сағалым әйеққа сөпті қасыр дағы ағылықтан. Сөпті қасыр дағы ағылыққа Беге сек бүтін сөп бұл көрергіт күрдің сымыт, оны оғыр отастыра, тұғалақ олыс болар. Қылыбыра қи сарсырда, кен бір 5 минут әрін ады бұл ағылғы бұғарарға. Әбетер бұл қағы, фруктаны күтті қағы бұғарықтын сөп. Уға бұғаран баран бұл бұтын кәніттен кәнікі қаратық бұл сөмінігес амтаннақ болын деңіт үйт. Әбетер бір ложқа мөт әбекқатын хөпәбе. Сымыты онына қағыны ұламын берге сәбейіқпен сөпті. Кейін бір наға әлбәғі ағы қоқтақ, қолыбыра қыратық атчы қыджықтақ құрғытын, ағыры тота ағыр сыға болар. Оның бұл әбетер қағы, әбетер бұл наға чүгі сымыт бұғараңыз сеқтін әп,
Ола бетер, буманны курдук бутербродын сохотын сеп. Хлеб, хлеб кейбит. Ой, хлеб кейбит. Хоу бу буланы боростой хлеб болбатах, бу кене буланы кытанах, бурдуктан оңғылы бут хлеб болар. Той, ола бетер кене буланы цель назерна бой, бурдуктан оңғылы бут, олыс тухала хлеб, маннығы кейхи, хасырда ике кухогу хейрэ кёнгүлленнер. Хасырда бу сейтігіт, очоғыны күн устата әйге бурдук ағын әбетер миннігі сир бағағы түсітер әбет. Тоғыды тақытын әйін адала ақыпы. Инни келептер балдырды? Инни келебен оралдырды қорып. Маны келеп, бәлем келеп олыс әлбәк атланар, әбетер бәғыт тағыны бұхары қытын түсіп, іспесәліне бұрдықтар атланалар, маны келебен оралдырды қ Оның бұ наадалақытын әйге бастығы күн аңарығар сейтігет, оның күн ұстата әйге құхаған ағы сейқытын бағарбат болағат. Онтон болағына, біге қыратық наға тота ағабаппыт, оның бұ жағасырда ғағылық бұтын ағабаппыдан кентін қыратық атшықтан бардақ бұтына біге әбет инніне сейқпытын сәп әбет. Әбетер фрукта, әбетер бұ әреха, әреханы бігін халбаға себеппіт, бір ұтыс әреха Олыс тұғалақ кейі күн ұстата сенелі қыджырғар олыс тұғалақ болар әбет. Бір ұтыс әреха. Бір ұтыс әреха. Оны күні бұға қайымында. Оны күні бұға сенелі қыджан. Тоғы дейтіқіне бұ әреха олыс тен әлбәқ калоридақ болар. Оның бір ұтыс күнге сөп болар. Бір мәәтші бейі бейді дәлі. Ох, бір мәәтші бейі бәкет. Күні бұға кепсеті, кепсеті. Онтан жа әбет біт келер. Әбет бітін бейі қанды көтіп бәт біт, әбет олыс сүрін ас болар. Бейі әбет бітігер бұқарар күт күрдің. Гречкалақ, Құрысса, оның қаятардағаны оғыру атаға бар. Ол әбеттер, бұл ұлыс тұғалағы ирис. Абычынай маған ирис бол батақ, кені бұл сері ирис болар, кеге иә түргенлік өр бұқарар, үшөйдік еңер. Әбеттер, бұл әме лапсаны күттары әт сеқын әп. Әт бар бұтығар бар, бұл қаратық оғыру атаға, оның күттары құрупа. Онтон, іккіз әбеп беккелер. Іккіз әбеп бетер бұл боларын күрдік. Фрукты сейхпын хэп, әбетер үрін аз. Творак, әбетер кефир сейхпын хэп. Онтан жа, оны кейхәңе ағылық бұд, алта кәнтін ағабап бұд енден сыйға доғыттар, тоға дейт аққына, алта кәнтін ағабап бұд тен қантан бар бол бұдуй, алта кәнтін жонлар жәлергер дейін олар-олар, ол ең ағабап бұд дейлдер. Ол ғанан баран беге әтчікті оқтақпы, кейхәңе ағылық бұд немей қаятарды көтіп бәппіт, кейхәңе ағылық бұд беге қачапчекі болуқтақ, Өтүйоқ бұтын не бұ кейхі алтаға хаттаға өлелерден келен баран. Құрыссаны күтті бұ, қолабыра қырытық қомырдаққа бұхаран ұлан оғыру атағын күтары сейх бұтын хөп. Ол әбетер балғы күтті бұ марқоп сейх бұтын хөп. Тепчеке болықта. Онтан бұланы кейхі қойыт, олық кейхі қойыт. Өтүйоқ бұтын не қойыт ұтыяр атчықтыр болақытны. Әйгі сейх бұтын хөп, оғыру атағын туғаметі тепчекені, қолабыра бұ белок, ол әбетер балы, курса, қыратық үрін ғы сеқ күтін хөп. Оның қаятырдағаны әлбәк ұй хеқті әқірді құттыр. Күнге балтара 2 литре ұй қаятырдағаны хеқті. Особенно бұ жақтар кейхі олыс тұғалақ болар. Кейхі аспұғарар органдары шөйді күлләтінлер күнан, кейхі бұл сирей тас көстіңті құрук үшігей болын ден, ұны қаятырдағаны ехірбітен ұнылақ бұд. Оны күрдің, оны білген қырықы реклама. Оны білеген беғеге сағылығы санабын өйдері рубриканы беғе онына наға үчігей әдер ол кәлді ұл жетінан. Оны адаттың бұл бүгінгі бері бітін қайдықтағаны әдер әдергі дылы кәрі аңардарға анаммыт әфірге қайдық әркейі тәу құйтық бұты едендер. Оны бұл Борислав Степанов. Беғе кәлді сақы көвін артыз теққа. Оны тауап сайынан кіргіттар наға сөбілер олары біліңе анығы күз әдір кіргіттар деққа? Жақайда олары та басыған тұрам. Барығыттың етедік ішінік бұл сағыз кірбенден әғады лейбін. Оның бұл сағыз кіз алған албын жән тұрамын ұнтуын бақа ұстар ханам оқ. Атан әндер күріқтәйбі қайып өт олығын жәй бәбіт дұрауы өтін көрінің жәуіт жақ
Нутот сүрбек градус болла эре химбир унтуутун субака жабыт тенде олака. И я бит атай Аллах хошойдук ипите агатын яханада олиям бата. Молодец. Аны чөдөн аны сүрбек холдан атын агалар саз унтула хажабыт найдалын че бариш чапана багалар хажабыт хаплават. Борислав, ото бейін тұз бейін жарыгын опсайынан ән тоқ текін хөбі. Ән әлбәғанын жарықтан аған сақы көвіңгін дағаны, әппетім көрді кейнаға дағылланылағын. Бейін отын өрәғін, өрәққінен ән кім болуқ тақыны опсайынан? Ааааа, жүрдәк, өрәқам өпрос әсті. Тоқ отын, бейін бұл бакалавры бітір бітім финансовый экономический институту, финансовый менеджмент ген группаны, то саланы. Туна бәт өрәқа бітті? Менеджер, бітір бұл бухгалтер, тоқ осенологитер білген бұлдағына бұл екін денге магистратурлы хиджауын, анна управление сфере культуры и искусства ден, министерство культуры үлігеттерін тоқтыра. Ол бетерен бұл финансовай өрек көрені жаңын әмескі өйден келбетінде мен өрегім бол бата қабет, қайда қара атын әйгеға барығақ тұста қабет пен дегенде? Атын офсенен кейін бір тоқтақ-боқтақ пастраховқа көрдікте. Қолығыр, мен бұл сайынат түрін хатан бар батақ бұна, қолығыр ол экономист өрегім емей қабайыр тұғалай жаңын өл. Оны тағынан спортсмені өн, ол спорт кеме арағыны болын өп, кей олғаның қыламылының әчейін өп, ол еңі ме қолығыр спорт қатам апыла либа сайына, сайына қатам апы өже экономист бұхидын. Яқтықта варианлар бағалар. Бұл рубрика бұпылана санабын өйдәрі үйденде, оны болағына ән қолығыр бәйен, тұз бәйен қайдық сыналыр дейін қоған байытыл, атақ бұланы бұл тоқтені етаргындамын. Жекергенгер қолығыр еңелі қаған имен тапталын білбет оғы боларын болу де? Тан, жағаты бәйім, жақы қабаттан ағаршы. Онтан ән бәйен, бұл бәйін тұз бәйін жекергенің қайдық болу де ғандығын. Қолығыр қайдық күйі көрігіні ән мен бұл оғыларым еңелері қайдық болуын көбейден іскер, хембер тоғары бағана алағын болу де? Атан, қаз бүйді олға бағана аты ұратылы олықты аты, мұнық жекерген еті деп әкке бастырдан тұран мәні жөйге өхетінен көрек қайын. Атан, мүйәне әкпар, мұнық бастырдан тұран әте легенда бар жекергіттерге бұл әрді хайдалла ренден асқола ғаджан. Легенды? Оны көрігер, олық ой дәуі дәйіп бітті, білейін, оны күтті бұт, өбді аққына бұрын. Оны білейін көрім, манырықты бір сөйді құриялар бітті. Оны ол жәкі-жікті дәдің бұл мифтара, әті миф болып бадақ, жәнекті факты бітті, ол ехін тоқтық қағып, маныңыңдан ән күйін бәйәттің балыс болынады жәнатын. Ата чоғана бұл маныңық. Ары әйдерің дәңге қайық. Синхронизируйсі ғана амады қалуыр, бұрысты әдетті қана. Екейінен ұттан тоқтық қағып, қалуыр күйін тоқ болықтақ. Тоғатыны, интересіне әттің смысле маныңық харазы бартыр әбілігін іспәп болықтақ, әркі қытайдың. Әркі айылғатығыр тоқ ақуыттатың хешінек кен бар, бұлчуд. Оның кенеғі білі бұрысты бардық, мұның кәлі тұрдағаны кені мен тілейін өтерер. Әп өлігін күйіз қалуыр кәрдік. Кәрдіктар істен. Жабу отырғы құғаны оралырауын бұғыла. Кәрдік күйіз ұндық қайықтақ білі қоқ бар баппын чебіл бәппін Тоқ заботыны проявләді. Атын білі қатет еқауы. Әркі бөбейдіқті әққығын. Атчағына білі ғанылыр болар. Ата барыстайды бәхәменік тұқыдан кірбеді. Тоқ күдікті әқылы бір. Кейі қартопы олар дұр бұты. Барыстайды. Хамы барыстай перебетті. Хас кәлін ерінден. Қартопы олар әм барыстай. Жоналарды бұттар әм баран қостығын дейін қалуы. Қостығын ұнасығын ұлыған тоқтар азын.
бэйн алар доғын хортоқ үйгінде, бэйн хайны бұға сүзістігін, тәп келігін, жау құтты құт қаяды қая. Кәті әғи жақа қасты бұты. Онты қостырға олық әрінен әрінен лапақынан бейді даңы бұлі тұғы әжіппақ күлді күнәде. Оны ширгер даңы мүмінеге спайдауыны кәпсеген бұлтапы. Мәлік болықтақ күз. Бәхелей болықтақ. Аты мен ханауынан қалу. Нүшелі тақы юмырдақ болықтақ дейді. Чүсті юмыра бар болықтақ па күз кәме? Аты осынан барлығы бар болықтақ күзді. Тәхеті күдді. Нәшілі кәсі әтінде, ерейсті бар оған. Хортопыярын әмелден қалдың бұғалақ дейді. Аты бұ Бәйін көрінер олғын бұғылақ деме? Атан бұл ұйығы дейді. Атан таз жүйіне, жаңы тәл де қалу өр, кейіне таз жүйінтен бағары ұқтақын, қай ұқтақын, әрәліттен, хен бір, түйеді нұт еуттен, хен бір қаз бір, хен бір таз жүйінен көрінде, хен бір аблошқаны, аблошқаны сөйдегін аңба, дейді ол хотя бы нормальный. Это хотя бы я кому дит. Это все нет. Когда квартир была уже идан халам, как я там уже вертен кина. А то мин холор бем тох политика лахпон холор киска хаха кигер холор. Баттага хум болох тах тяхни бы. Дора. Эн кирсибе тем. Один. Мин. Эдер кис подох холам дик. Женя. Индик. Анна холор бле краска не ин холор хача хаях тах ин яна. А то чист бем то мини драма. Ки эрки хе атан атан каналир. Бед не болох тах. Бед не болох тах. Ты мин лично это больше не хавлю ман. Естественно красота ди ди та. Та бле ни как гетерон уктар булах пате. Ухан на краска айлю хи бедте. Или баладу. О, білеген мода болып бітті. Мода бұл тақты дұра. Раз пәйрейді. Раз пәйрейді. Раз пәйрейді. Абонин макияжнамады. Шебай. Ну-ка, Женя. Да. Бігі көрді. Баттағы оны маңа. Ну, сәтоғы итлақ дейтігі білекті барады. Тоқ спортнан жарықтан аны? Бәйім базы омастырдығына так мұнаға бор еден. Иван Прокопич Белюскеге жарықтан а Күріқтігілерге күттәтшін дәр? Күріқтігілерге күттәуін. Атын борыша мастарды әйттінен күттәтігін. Икі қоға керді немеселді ағыры қанауыз. Тренер қаған бағар кейінеға да көрдіққа тоқ болар дей білі аға оруылын, қадар маныкнар философияның көгілін, иетін тағарын, енде бұл. Әйеқаме Иван Белорюбскай оннық дұ, тренер бұғытының? Оннық бәу ол. Атан анандас Иван Белорюбскайге жарттына мүнде жаңынан үзі білі ұрияғы маныққа кетаға тренер Иван Белорюбскай дейді, оны үзі әтел азуучуай дейлер бұл күріқті әрі таққына. Оны ол бұл Иван Белорюбскай тілі әчті құттырыра, маныққа Кіне атыттан даған ұжы бұл қайығын күшке жертті. Сүрген көтігін бері оқтақ бінде. Атын бері оқтақ бінде. Чүй бәді. Қырты кейінеға ұғылларың тұғынан сырдадарың болылар. Қанлық бүтәхек кейінеға құлы бұр ұғылы бұқ күні? Бүтәхекін ғылзан өші еңі ұғылы бұтым. Аты ке тұғы аты, рабоши аты. Российский проект. Болан, че Россияттан, Москваттан, Петербургтан кәт біттірі, оператор бұт, ең барта Москва көріші, барта рабочий группа барта мұқтарды әп. Онна партнершім тоқ ұмқат театр артисқата, онна бұ үші өмәнді қастаған ұлған қартынылардақ, кейінлаға кейін Малина Васильева ден кәкетірін яудым, анчақа опыттақ ұлық бұ артис өріқтақ. Глаза ночи дейді да. Ага, российский уровень уже тахабыт, Борислав. Эгар де лейбейт, наға шо еде? Наға шо еде, хақа олаттыры, да? Хақа олаттыры. Оны тұн тұқ тілдерде, партнер шағаны, чонда ойы қалан кәбес пәтін деген дек? Кені мейттен аға де. Хақа кей ханады, Борислав. Әдер күлгіттір көрім деді өтті. Хақа бәу ұлдай. Нәшеде. Бетте. Очаол кейінегі тәрәйіп бітені. Онта хақа кейінеді қандығы бітігік? Хақа кейінеді. Бұ детсат айыр бәлі қонна, саға көбің болғандар кейіні ұстуып бұд. Онны экспедиция ең атта қатты бұ 2015 лақы ұстуып бұд. Жейін 66-тыға тұрды, оны таққалик. Атын біле үмпігі-чымпігі әлбақ нюанстарымды бағалар, атақ олды. Комедия, онында мелодрама қолбас бұда дек бұлды. Ән кейінеға барырға бәң бағасынағынан бар бұлымды, әбеттер ән кейінеға ұлық құнсіпе біттің кемері ұйан дейді, дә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 д
Тэг бидэм халуур хин би хас биди ого мандык ого биллем багарар бутта ди ого кина хуллон ба ого президент болон бар ди хандык кудук эмен билмиш та. Хас биди ого болба. Дах бе хамтор ди мигин тип патндар ди. Тэг бо мен иси хигер бар бунны. Хаддар алгас ол билде би ол хандар алгас касин гор хаджутун ча ол кохан ос кина ди яканад. Антан кенни ки бем хуллохун барар ди мунно хаддар мен коровно мен катнан ер хатнан ер. Тэг багасан алах булан жолигин тукан долан хеб бо. Чебарислав Улахан мақтал, келеғы жүбіккар, онына бұ опсайынан маннық олаттар хаға хирегер балдарыттан бейін хакен тұттавыд дейіққа. Онытын атын олаттарға, олат әдер үтчеттарға қолыбур болығы жерің өмен ха үчігей. Онытын керен ардар әме маннық күрдық әрберді кергеннен еқпіт әте дұу денді. Санаға ме ұлдыралар әмен ха үчігей дейін ұйбын тұқ құхағына келеғай. Онан Улахан мақтал келеге жүбіккар Борислав. Байба. Сүйгәре. Күнде көрәчләр, манан беге бүгенге бери битен түбүт түбүт, әрәтен бегене кытта болын, кәрсек қадылын.